Bon, nos a organisa e ta un Superhero Betico Day Tournament. Nos a cuminsa djaranson, dos wega cada dia, anto bra awe culminele cu e final cu ta bay ta tres wega, dos semifinal y un final. Esaki ta un concepto nobo, como ta bayendo? Bon, e ta bayendo bon. Mi kier bisa cu nos tin miras pa haciele algo internacional tambe, e Superhero Tournament. Ku teamnan kisas di Kòrsou i Boneiru den nos hermana isla. Pero di bèrdat esaki ta eigenlik pa nos stimulá e beisbòl den edatnan mas yòn. Dus mi ta kere nos ta beis ta wak ku tin un muchanan no ta atendiendo e teamnan manera antes. Bo sa bo tin dos team di sinku i seis asina den tur organisashon awor aki. Dor di esei mi ta kere nos ta purbando di hinka e smak den e den e muchanan chikito. Esaki tin hopi acogida awor aki? Bon si, actually e aña compara cu esun cu nos a habri nos nos soft opening cu esaki cu ta Betico Talk bo por wak cu tin mas hende presente. Hendenan ta bin cu nan beach chairs. Tambe nos a keda kla ku nos batting cage, dus e ta hasi un tiki mas aantrekkelijk tambe pa e hendenan por yega. Dus E batting cage ta keda pa tur edat òf ta pasei men mucha chikitonan so? No, e akademia ta pa tur edat, si. Tur hende, nos ta tin un team di veterano, mi ke sa 50 plussers, tambe a hasi uso di e arena pa hasi nan trainingnan. Si teamnan òf hóbennan ku ke hasi uso di dje, kon pa lokalisá boso? Bon, sigur sigur por tuma kontak ku Milton Cruz, mi persona tambe, i por pasa akinan tur atardi ku tin hende available na Next Level Baseball Academy.